Helen Evans mewn i'r cwrt Cosby, Lowry Ridings bron a cael y cyffyrddiad pwysig na. Kelsey Thomas yn y cwrt Cosby, heibio i Brooke Llywelyn, Thomas ac am erbydiad! Kelsey Thomas yn agos i'r Seintiau Newydd y fanna. Y gig gornel at y postyn cyntaf, a mae wedi mynd i fewn gan Lexi Jones. Lexi Jones eisoes di sgorio 2 gôl gyngrair yn erbyn Llansawel y tymor yma'n barod, a hitha yn rhoi y Seintiau ar y blaen yma. A ni nad i chwarae ychydig dros 15 munud. Francis Jones ar tafliad at Molly Hafod, sy'n rhydd ac yn cael ei chroesiad. Waw, am arbediad! Mi oedd angen yr arbediad campus yna gan Courtney Young. Molly Hafod yn troi'n dda yn y cwrt Cosby ac yn cael y lle na i ergydio. Megan Curl chwilio am Maya Owen. Maya Owen yn erbyn Megan Bowen. Oes na drosedd? Mae na drosedd ar Maya Owen gan gôl geidwad ifanc y Seintiau Newydd, Megan Bowen. Mae hi wedi ildio cic o'r smotyn wrth geisio dod allan i warchod i gôl. Alison Witt, prif sgoriwr Llansawel, sydd dros y bêl. Ac mae'r gôl geidwad ifanc Megan Bowen wedi arbed y gic o'r smotyn. Wel, mi ath Alison Witt i lawr y canol, a doedd hi methu curo Megan Bowen. Laura May Walkley mewn i hanner Llansawel. Jade Crofts o'i blaen ni. Jade Crofts i mewn i'r cwrt Cosby. Ac mi oedd angen yr arbediad yna gan Megan Bowen. Hon yn uchel, tu ar canol. Mae yna ben i mewn, a Lowry Ridings! Wel, y capten Llansawel, Lowry Ridings, oedd yno i benio Llansawel yn gyfartal. Megan Curl yn cael cyfle wrth ymosod y ffordd arall. Laura May Walkley yn mynd i hun o belltar, ac mae hwnna wedi mynd heibio i Megan Bowen yn y gôl, a mae Llansawel wedi mynd ar y blaen yma. Mae yna 5 munud o weddill o'r gêm, ac mae Laura May Walkley wedi sgorio i'r ymwelwyr. Sophie Phillips ar gic gornel i'r Seintiau Newydd, ac yn syth mae hwnna drost ben Courtney Young. Mae'r bêl dal mewn lle peryglus, a Courtney Young, gôl geidwad Llansawel yn gafal, yn ddiogel yn y bêl na. A mae Llansawel am y tro cyntaf tymor yma wedi llwyddo i ennill yn erbyn y Seintiau.